Omile kakiborun oret kelenin ni mume wangu ne imete kwany oret korong kobetin. Kole kwany oret ko kibele makaa. Lani kokwo upgrade siku hizi oldo makaa mekobele. Tinye sikiruk ata? Kitinye le ter nebele asinye. Ter consumers ak sela. Asela. Kokitau consumer koik sela. Kaelewan asinye. Uwezi beal kicheret ketumoto. Kitumoto. Akial nimba plaza ak koron kora iwekeke kitumoto. Kiweke kitumoto. Nguno upgrade ne. Kitakomi osnet kikonyo town. Kitoen yombo Kaplong yu. Ko kitakobele ishara leo. Kumere ile kiupgrade kiwo ile mi karishek. Ready market. Ele ready market. Mobore iye lole ot weroton. Itim iyetab makaa. Kwany oret.